Aĩmi kĩsionĩ kya Ĩng'ola Mbaa, wadinĩ ya Masongaleni, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, na mawĩthyũlũlũko make maendee na kũtalany'a wasyo wa malĩu moo mĩũndanĩ na malĩ me vo matangi ma kĩw'ũ ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ mũthemba wa nzou ila kwa kavinda syĩthĩĩtwe syĩmanyamasya. Amwe ma aĩmi maineena nĩmatũla mũtĩ maovisa ma mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ ii sya kĩthekanĩ wa KWS ala meũweta ta methĩĩtwe mateũsũngĩa kĩĩo kyoo kwa mĩtũkĩ na kũmetaana na nyamũ isu. Ĩngĩ maitũla mũtĩ mũvĩa ũũ kwa kũselesya kũtũngĩwa wasyo woo, vala amwe moo mataĩte wasyo wa mbee wa myaka 5 mĩvĩtu. Mũlei. John Mwĩva nĩ ũmwe katĩ wa ene nthĩ ala maendee ũtalany'a wasyo kumana na mavithũkĩa ma nzou ĩtina wa kwanangĩwa ĩtangi yake ya kĩw'ũ vamwe na lĩu mũũndanĩ wake. Tony Mũsyoki nake endee ũkũnĩwa metho wasyo wa mĩembe yake ũla ũneetele kũketha mbesa mwakanĩ ũũ. Vaa nĩvo ve nzĩa ya nzou yĩthaa syumĩte kĩthekanĩ kĩmwe tũkĩtaa kya Meja, na vakuvĩ kĩla mũthenya nĩsyĩsĩlaa vaa. Syana syamina kũka nũndũ mwana watũĩtwe atũa nini, syooka kwakwa, no nginya nĩsyume nasyo vau, nĩsyumaasye, nitwae nginya mũsyĩ. Na nĩtũtonya ũkilwa tũendete kana twĩkalangĩte, inyia akakũna simũ, akatwĩa nzou nĩsyooka, mantha yu ũndũ, mantha ũndũ ũmantha, ndeti mantha ũndũ ũete syana. Maembe makwa nĩnapanda. Ĩvinda ya mbee nakethie maembe ma silingi 150,000. Na twambata mwaka wa kelĩ na wa katatũ, na last yu ndũkũketha maembe ma mwiso nakethete ma 760,000. Na kuma mwakatĩnĩ ũsu myaka ĩlĩ ĩtatũ, ona ndĩloketha maembe kuma ĩla nzou isu syaminie kwananga, ona syembe mbingĩ siendee na kũma vaa mũũndanĩ. Nũndũ ona ingĩ nĩsyatũlangilwe kũya nthĩ ĩ mĩi na nĩsyathũkie vyũ. Richard Kioko, ũla ũendee ũkũnĩwa metho kũvenwa malĩ yake nĩ vengi na ikundi kĩvathũkany'o ĩtina wa kũkova silingi milioni 3.6. Na akĩtũelesya kuma mwaka wa 2020 ĩla wakwatie wasyo wake wa mbee wa malĩu mũũndanĩ ndaaĩsa ũtũngĩwa ngalama vala myaka 5 ĩtina wa kĩu ĩla nĩ mwaka ũũ ũtaĩte mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS milioni 13.6, mũvĩa ũla watũla mũtĩ maovisa maw'o kwa kwĩthwa ũithũkũma na kĩkono. Ati sasa ukikuja ukipata ndovu iko jirani hapo kwa shamba tu, imetoka kwa shamba iko pale na unaiona. Huwezi fukuza ndovu ati iko kwa msitu. Unatoka hapo unaacha ndovu, baada ya dakika 2 unakuja tena unapata ndovu imeingia tena kwa shamba. Ukiitiwa huwezi rudi, unasema ndovu iko kwa msitu. Nzou yĩ mũũndanĩ va, yĩ kĩthekanĩ va, kwani nzou yĩ pa ya matambya 50 kuma mũũndanĩ kwakwa? Nzou isu yĩ kĩthekanĩ. Nzou isu kwete mũũndanĩ ũndũ yuma ovu yũkova. Mũmbunge wa kĩlĩo kĩĩ kya Kibwezi East, Jessica Mbalũ, nake aitũla mũtĩ kwa kwĩtha atosaa mũnyamasyo ũũ wa ene nthĩ ma kĩsio kyake nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ na ũito ũla waĩlĩte, vamwe na kũlea kũete ndĩvi sya andũ ala methĩĩtwe maikwata wasyo wa malĩu mĩũndanĩ vamwe na endwa moo. Jessica, sisya ũmanye, we Jessica wĩthũkũma mwene nthĩ mũkũni wa kula, naitũ Jessica tũũsyaĩtye ta twaũkũnĩie kula na tũwĩ mheshimiwa, na Jessica wĩneena tũyĩũkũnĩa tũyaũnenga ĩvuti. Jessica, wasya waku ũla wookie naw'o nĩw'o twamanyie nũtonya kũneena naw'o. Jessica, tũinaũtũma vaa yothi na mavuti, kana wose jeshi, wose kyaũ, twaũtũma wasya waku. Nĩtwĩsĩ wasya waku no ndatĩka 1 waneena, mĩthenya ĩlĩ ĩtatũ, nĩtwĩsĩ wasya waku ĩwaĩle onekana change nthĩnĩ wa kĩsio kitũ. Jessica, nũkũemwa nĩ kũneena, wasya waku wĩva? Nĩtwenda iwa ũineena. Mũtongoi TV kuma Ĩng'ola Mbaa, Masongaleni, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.